Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Jun 2025, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Eskul ókkol din din bondó lakédde óile Rohingyar fuain elómot zaibói duré. 4 bosóijja Rohingya maiyafua uggúare basai loiyé Bangladecór hókumote. Iranor zobinor uore goijjé Israile hámla. Chief Advisor loi BNPr zimmadar loi goijjé mocuwara. UN or ambassadoror perecani Bormar hálhaliyot. Hóboror tofsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar refugir kemor eskul ókkol zodi din din bondó lakédde óile Rohingyar gura fuaindór elóm borbad zaibói hoiyóre yó kemor murubbi ókkolor torfóttun beca beci perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Cox's Bazar Rohingyar refugir kemor máze NGO ókkolor torfóttun eskul diya asé dé, eskulor zoriya bout Rohingyar fuain ókkol elóm cíkkata gorí faittó. Ehónor thaimor máze NGO ókkolor torfóttun eskul ókkol bondók banai lakédde óile Rohingyar fuaindór elóm sáf gorí borbad zaibói hoiyóre yó bafma ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde. Yíanoddú honó boittá nizor fuaingín eskulot tákedde óile lorasora hom goré. Ehónor thaimot zodi eskul ókkol bondó tákedde óile beca beci fuain ókkol duror rastat zaibói hoiyóre yó kemor murubbi ókkolor torfóttun Bangladecór Somoi TV hóde ibár hañsé yó elan gorí aiccé dé yó asé. Cox's Bazar Rohingyar refugir kemor máze UNICEFor torfóttun Fun Homeor zoriya eskul ókkol toitta bondók banai laká forer en hoiyóre elan gorí ailé yó ar dhákor torfóttun UNICEF e yó beca perecani zahér gorí aiyédde. Eskul ókkol zodi kemor bútore bondók banai lakédde óile Rohingyar fuaindór elóm beca borbad zaibói dé yían dahá zar hoiyóre yó UNICEFor torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Cox's Bazar Rohingyar refugir kemot asé dé fuaindór bafma ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde mozin zoldittú zoldi eskul ókkol wafes kúli di elóm cíkkata gorá zaibolla buliyóre yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé kem report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp 1W Block E máze táke dé uggúa Rohingyar maiyafua 4 bosór umor óiye dé maiyafua íbaré Bangladecór hókumotor torfóttun basai loiyé dé yíanoré Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyóre aiccé. Mahamudul Hásanor zorfa Nur Sahara zennúa asé, eggúa Junor 11 taríkor binná 9 bazedde thaimor máze nizor dadar góror máze giyé dé thaimot wafes górot firi no aiyé dé thaim íbar máze kissú kinníbar ókkole mar hañsé kol mariyóre 5 lak thiañ Bangla thiañ dabi goijjé dé yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yíanoddú Bangladecór hókumotor torfóttun talaci goitté goitté maiyafua 4 bosór umor óiye dé íbaré basai loi faijjé hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Cox's Bazar Rohingya refugir kemor máze gura gura fuain ókkolóre kidnap goríyóre beca beci thiañ ókkol usól gorí dedde, thiañ foicá no dedde óile mari félaiyum hoiyóre dómki ókkol diyóre aiyédde yíanoré yó kemor torfóttun beca perecanir sáte elan goijjé. Yían óiye dé Rohingya report. Israilor torfóttun Iranor bodda thon zenan asé, yíanor máze hámla uggúa zobordós gorí aiccé dé yíanoré Iranor hókumotor zimmadaror torfóttun elan goríyóre aiccé. Israile aró hámla ókkol gorí zaibolla buli toiyari loiyé en hoiyóre Israilor Prime Minister Netanyahur torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Iran hóde dec yíane yó zobordós zuab di zaibolla buliyóre fakka fori toiyari óiye hoiyóre yó Masodor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Iranor zobinor zenan nuclear factory asé, eçé foijjonto hámla gorí giyé hoiyóre Israilor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Israile hámla gorí aiccé dé ibár máze Iranor military zimmadar ókkolór moot óiye dé yíanoré Iranor hókumotor torfóttun midiya ókkolór hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Irane musolmanor uzur tíyaiyóre ham gorí zadde yíanolla buliyóre Amerikar torfóttun Israiloré modot diyóre mara baiyé dé yían dahá zar hoiyóre yó Iranor midiya ókkolóttun lekí aiyér dé yíanoddú Amerikar President Donald Trump e elan gorédde, í honó Amerika bazá nái en hoiyóre yó Amerika yó inkar gorí aiyér dé yó asé. Israile hámla gorí baade Amerikaye duniyan decóre dawot diyóre mamalaré hól gorí zaibolla kucíc kucíc gorí zaiyum en hoiyóre President Donald Trump e dawot diyedde yíanoré Irane honódin kobul nogoríbou hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiyede Iran report. Bangladecór Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus loiyóre BNP r Chairman Tarek Rahman loiyóre Londonor zobinor uore mocra goijjé dé yíanoré cúkkurbaror hálotor máze elan goríyoré aiccé. Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus loiyóre dó BNP r Begom Khaleda Ziyar fua zennúa Tarek Rahman asé, íbar loiyóre cánditor loi mocra goijjé dé íbar máze decór hál haliyotor babote cúndor gorí mocra goijjé dé yíanoré yó Chief Advisor or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó December macór máze Bangladecót bút goríbolla bóliyóre BNP r torfóttun elan gorí ailé yó Bangladecór Chief Advisor e 2026or April macór máze election bút gorí zaibolla toiyari lor hoiyóre yó elan goijjíl. Yían óiyede BNP report. Bormar noya hókumot NUG r ambassador UN ot asé dé Kyaw Moe Tun or torfóttun UN Assembly boithókor máze mocra gorí aiccé dé íbar máze Bormar decót becá-becí zulúm ókkol decíttar uore Bormar military ye gorí aiyédde yíanoré New York cóoror máze mocra goijjé dé eçé elan goríyoré aiccé. Nizor decgán nize lustan gorédde hoiyóre yó Kyaw Moe Tun or torfóttun military council oré husúri diyoré elan gorí aiccé dé yíanot dó decítta ókkol becá lustanot foóñsi zargói dé yíanot dó becá-becí decíttar lustan gorédde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiyede NUG report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.